nii nähtamatu maailm siis. See on, nagu ma ütlesin alguses juba, et osadele siis väga köitev teema ja osadele siis, et kuule, mida sa ajad jama, et selline teema. Nii et sellepärast ma siin väga pikalt ei peatu ja absoluutselt ootan teid siis kursusele, kui te tahate täpsemalt midagi teada. Ja paljud meist siis tõesti ei suhtle nähtamatu maailmaga üldse. Absoluutselt kohe null. Ehk siis kogu elu on kinni selles maises. Näiteks, kui sul on hästi palju tööd või sul on hästi palju pinget või sa tahad hästi palju saavutada, siis sa oled nagu siin, et sa ei taju seda, mis sinu ümber toimub. Aga meie ümber on väga palju vaimseid olendeid ja mina näen neid. Ja mina saan nendega suhelda. Mina näen sinu olendeid ka lihtsalt. Infoks. Ma neid niisama niimoodi ei vaata, ma pean spetsiaalselt neid vaatama, aga et nad on olemas. Ja nendelt on võimalik siis saada igapäevaselt tohutut abi. Tästi suurt abi, 24/7. Nemad ongi siis sinu heaks, ma pean siis silmas armastusolendeid, valgusolendeid. Nemad on siis need, kellel sina võid alati abi küsida. Aga selleks, et seda nendelt saada, nende puhul on vaja pöörduda. Et nemad niisama midagi ei tee. Absoluutselt mitte midagi. Et meie ümber on siis inglid ja erinevad siis teejuhid. Ja nemad teejuhid siis vahetuvad vastavalt sellele, millises etapis me oma elus oleme. Et sellest võib ka siis hästi palju rääkida ja siis ka sellel kursusel sissejuhatus nähtamatusse maailma. Ma siis laotan lahti rohkem seda infot, et kes need teejuhid on, millised nad on, miks nad on, kõik sellist infot. Ja kaitseingile nüüd, kui mõeldes, kaitseingel on meiega siis alati kas sünnist surmani, alati kõikidel. Ja võib-olla siis ka kaks kaitseinglit, olen näinud ka kolme kaitseinglit, aga üldiselt inglid meie ümber võib-olla meeletult palju, kes on väga kõrgelt vaimsel teekonnal väga suurte ülesannetega ja väga kõrges vibratsioonis seal võib olla tuhandeid. Nii et see traffic on üldiselt ümberringi väga suur. Et kui see natuke tekitab juba hirmu, siis jah, et võib natuke kellegi hakkab siit kurgust pooma, pole midagi. Et lihtsalt see on sulle infoks, see näitabki, et sul on hirmu selle nähtamatu maailma ees. Nii, aga kõike siis seda vaimsete teejuhtidega, seda kommunikatsiooni ja seda, no tähendab, ma pean silmas suhtlemis ja nendelt abi saamist, seda kõike on võimalik siis arendada ja seda kõike on siis võimalik õppida. Ja räägin siia ka selle, et mida kõige rohkem siis küsitakse, mida ma seansidel tähele pand, kes tuleb, et kui ma püüan, et kas saab kontakti võtta oma kaitseingliga, kes siis õnnetuna aga kuskil nurgas seisab, et umbes, et kellega ta kaasas on, eks ole, ei taha taga suhelda, siis küsitakse minu käest, et kas kaitseingel näiteks on minu vanaema või on näiteks kaitseingel minu lahkunud ema või lahkunud, siis ei, kaitseingel ei ole kunagi sinu vanaema. Kaitseingel on kaitseingel. Ja kui sinul on see tunne, et vanaema on lihti peale lahkunud vanaema, on siis ligi sul või lahkunud vanaisa, siis temad võivad olla sinu teejuhid. Et tulevad siis sulle nõu anda. Aga nendega on jälle oma ette trikid, et millest ma siis ka täpsemalt räägin, et nende juttu ei pea siis alati uskuma teatud põhjustel. Et see on siukane ka. Et kui on rohkem tahad sellest teada, siis tule sinna kursusele. Nii ja mida kõrgemas vibratsioonis me oleme, seda selgemalt me seda nähtamatut maailma tajume. Ja erinevatel sagedustel ongi siis erinevad olendid. Mida kõrgemas sageduses sa oled, et see on siis sinu isiklik vibratsioon, kus sageduses sa vibreerid, siis sa näed seal palju rohkem, sa näed seal palju erinevaid olendeid. Seal võivad sul olla juba nagu draakonid ja kõik sellised teist tüüpi valgusolendid, kui sa oled kõrgemas vibratsioonis. Nii et kui sa tegeled siis oma õppetundidega, ja tõstad vibratsiooni, siis läheb nagu kogu aeg põnevaks, sest et kogu aeg tuleb sealt nii palju informatsiooni. Nii, ma vaatan Merite. Ei, kaitseingleid sa Merite kindlasti juurde ei saa. Kaitseingleid on meil see, kes on sinuga sünnist surmani enne
sündige , tähendab nii kui on eostamise eest , ta tuleb sinuga kaasa ja siis kuni surmani on kaitseingel , seda ongi sul siis kas üks või kaks või kolm . Ja ülejäänud on lihtsalt need , kes on niisama sulle aitajad , kes töllerdavad sul ringi , kellelt sa saaksid siis abi , abi paluda igal ajal . Ja teejuhid siis on need , kes siis vahetuvad vastavalt sellele , mis sul toimub . nii . ja et isegi kui sa midagi ei näe või ei taju , kaitseingel ja teejuhid on nagunii kogu aeg sinu ümber . ja inglid ei ütle sulle kunagi , mida sa tegema pead . sa saad küsida juhatuste tuge nende käest ja teejuhtide käest , aga nemad ei ütle , mida sa tegema pead . Need valikud teed alati , alati sina ise . nii , aga on olemas paraku ka siis tumedamad jõud ehk siis madalad energiad . Lahkunud hingajad , kes sinult midagi tahavad ja kõik siis , mis seal poole peal on . ja kui sa oled madalas vibratsioonis ehk kui sa näiteks oled kogu aeg vihane või kogu aeg negatiivne , siis sa tõmbadki neid madalaid energiaid ja neid tumedaid jõudusi ligi , sest siis nad saavad , kuna ta on sinuga ühel vibratsioonil , siis nad saavad sinuni ulatuda . ja nad saavad sinuga ühenduda  ja see ei ole sulle hea . sellepärast igal juhul tasub siis endaga tegeleda ja enda vibratsiooni igal võimalikul moel siis tõsta . ja seal sõltubki siis sinu emotsioonidest , uskumustest ja sinu energiast , mis seal siis toimub . mina oskan siis madalatest energiatest puhastada , katkestada , mida on vaja . kui sa tahad oma energiat õppida juhtima , on siis täiesti olemas programm mul Oma energia juhtimine . see tähendab seda , et siis keegi ei roni sinu energiasse või ei taha sult midagi võtta . sest see võib olla väga paha , kui keegi sult midagi välja lüpsab . ja mina saan siis tegelikult aidata sul igasugusest august välja tulla , kui sul on selleks vajadus . ja siinkohal räägin ka siis kohe ka auksiansidest , aga oli seal küsimus mul teises grupis , Nähtamatu maailma kohta , siis Aiterapi tasulises grupis oli küsimus , et millistel juhtudel soovitad pöörduda Nähtamatu maailma poole . mina soovitan Nähtamatu maailma poole pöörduda igal juhul . Et saame aru , kuidas see on siis . näiteks kui mina ehitan maja , teen tööd , hakkan seal telliskivi laduma ja mul seisab selja taga hord brigaad on täiesti selja taga , mul on 100 töömeest selja taga ja need kõik seisavad ja mina üksinda töötan ja rassin . mul oleks vaja pöörduda nende poole , öelda , kuulge , teeme ära . küsida nende abi ja see maja on naks püsti või nad siis seisavad seal lihtsalt tuima näoga ja mina muudkui seal ehitan ja higi voolab ja ma ei jaksa ja ma ei suuda ja kõik . saate aru sellest põhimõttest , kuidas see abi küsimine ja miks see siis vajalik on . nii et seda võiks nagu küsida absoluutselt igas teemas . ja et see oleks sulle hea , nii et kui sa ei tea , kuidas seda teha , siis absoluutselt tule sinna kursusele . nii , ja teine pool oli , kas võib olla oht , et toetama liigselt sõnumite saamisel nähtamatule maailmale , selle asemel , et usaldada rohkem ennast . Nähtamatu maailm ongi see , kes annab , need teejuhid ja inglid annavad meile infot universumist ja meie kõrgemalt minalt , et see ühendus just see , et su intuitsioon läheks tugevaks või kui sul ei ole see kättesaadav , siis nad annavadki sulle tegelikult sellelt sinu üliteadvusest infot , et mis on sulle hea . ehk aitavad sul paremini mõista oma intuitsiooni , nii et seal ei saa olla seda , et seda on liiga palju , sest nemad selle info , mis nad sulle annavad , võtavadki sinu kõrgemat minat , sinu üliteadvusest või siis universumist , et kõik , mis sulle siis vajalik on ja sealt tuleb . et nii , et igal juhul on see abi väga hea . aga kui sa oled väga pro iseenda usaldamises ja usaldame siis oma intuitsiooni usaldamises , siis loomulikult sa ei pea seda abi paluma , aga lihtsalt nii palju oleks lihtsam . ja sellepärast ka , kui igasuguseid märke kõike näed , siis lihtsalt tahetaksegi sulle kõrgema mina poolt ka märku anda , et kuule , tee see korda , sul on jama , vaata nüüd , mis toimub , kui sa hakkad mingit numbreid nägema või sul juhtuvad mingid õnnetused , mingid asjad , siis lihtsalt tahetakse sulle märku anda , pane tähele , midagi on viltu , midagi peab muutma või see , et pane tähele , sul on nii suur tugi , miks sa abi ei küsi . tavaliselt on siis seal siuksed asjad taga . nii ,
ja Sigridil oli ka vist küsimus siin. Selle kohta ma Sigrid ütlen lihtsalt absoluutselt seda, et ootan, kas ma näen selle küsimuse. Sigrid küsis, et nähtamatus maailmas, mida pean tegema, et tekiks kvanthüpe valgusolenditega suhtlemisel ja nende parema nähtavuse ilmseks tuleku eesmärgil. Endaga tegelema ja minema kõrgemasse vibratsiooni. Ehk sul on võimalus palju paremini suhelda, kui sinu sagedus on üle 500 päeva lõikes. Et sinu domineeriv sagedus on üle 500 hertsi. Ehk sa oled siis armastusest kõrgemal sagedusel. Sa saad ainult siis seda teha. Et muud moodi seda ei ole võimalik teha. Ehk siis on vaja teha korda oma vundament, korda teha oma enesehinnang, korda teha kõik sugu asjad, tõsta oma vibratsiooni, jääda sinna, elada selles. See ei ole ainult nii, et ma teen selle korda ja siis on kõik. Ei, ma pean ka elama selles kõrges vibratsioonis. Ma pean ennast tundma hästi igapäevaselt. Ja seda rohkem on võimalik näha sul siis, mis seal toimub ja rohkemate valgusolendite ja vaimsete teejuhtidega suhelda. Nii, aga just, et kes siis vajavad näiteks puhastust sellistest madalamatest energiatest või üleüldse mingilgi moel abi, siis mina pakun praegu ka pakkumises kaugseansse. Ja kaugseans siis on selline seans, kus sina rahulikult kodus lamad ja mina sisuliselt teen sinu eest asju ära. Seda võib teha niimoodi, et sa annad mulle konkreetse teema, millega sa tahad, et ma tegelen ja vaatan, mis sul seal on. Või on see niimoodi, et ma lihtsalt skännin kogu su keha ja vaatan, kas sul on mingid blokeeringud kehas või on mingid terviseteemad või ükskõik, mis teemad seal siis välja hüppavad. Samamoodi, kui sul on siis tunned, et madalad energiat või keegi võib su energias olla, kõik need puhastused. Seal võib tihti peale tulla siis ka sõnumeid, mis antakse, mis ma ütlen sulle pärast edasi. Või sa ise sellel ajal siis võid näha igasuguseid asju, tunnetada, mingid pilte tuleb. Kui lugesite, siin gruppis on üks tagaside ka, mis ma panin vist teile õhtul, et kaugseansile. Et seal just sa võid taibata midagi, midagi võib muutuda, et sa näed midagi. Kes ei ole minuga üldse tööd teinud, siis ma soovitan küll esialgu teha minuga võib-olla üks seans üks ühele tööna, aga see ei ole ka nagu kohustuslik, et saame ka täiesti niimoodi hakkama lihtsalt kirjutamise teel. Et mina siis lihtsalt puhastan sinu energiat siis FFT-tehnikaga, mis on minu enda meetod ja tehnika, mis annab väga kiireid tulemusi, ükskõik, kus sa siis asud, kas sa oled Austraalias, mina olen Eestis, mingit vahet ei ole, et kaugseans ongi siis selline. Ja seal on tõesti see, et sa ei pea mitte midagi muud tegema. Et see seans kestab sisuliselt 20 minutit, siis on 10 minutit sul taastumise aeg ja enne seda 5 minutit valmistumise aeg. Enne seda ma ütlen, mis sa siis tegema pead selleks ettevalmistuseks. See on väga väike ettevalmistus. Seal tuleb lihtsalt ära võtta sul ehted ja kristallid, eemaldada sellest ruumist, kus sa oled ja kellad ja telefonid ja sellist asjad kaugemal panna, et ma paremini pääseksin sinu ligi. Ma ei tule sinu energiasse, absoluutselt mitte. Ma ei tee surrogatsiooni, vaid ma kaugelt siis distantsilt tegelen sinu asjadega ja vaatan, mis sul seal toimub ja kuna ma näen need blokeeringud su energias, siis ma koristan need sealt ära. Nii et kes tahab kaugseansse? Merite, ma niimoodi ei hakka praegu vaatama, mis taseme su intuitiivsus on, seda sa pead ise tundma. Nii. Margit küsib, kas kõigil on võimalik sinna, et jah, absoluutselt kõigil on sinna võimalik jõuda. Absoluutselt 100% kõigil. Aga esialgu tuleb kindlasti tegeleda oma vundamendiga, oma hirmudega. Ja see sisse juhatus nähtamatusse maailma ongi nüüd selline esimene osa siis kogu sellest programmist Mina ja nähtamatu maailm, kus ma tutvustan seda nähtamatut maailma, kes seal on, mis ohud seal on, kes on need positiivsed tegelased. Ja siis me võtame, eemaldame sinu hirmu selle maailma eest. Sest kui sul on hirm, siis sa selle maailmaga kontakti ei saa. Kui sul on hirm, siis sa ei näe mitte midagi, mitte kedagi. Ja hirm hoiab sind ka madalas energias, ehk sinu elus ei pruugi asjad üldse sujuda mitte. Nii. Kaidi Silm kirjutab, see on minu tagasiside, et minul jooksis selline film. Just. Et Kaidil, siin on teised ka juba minuga teinud, et teavad, et see toimub samamoodi tegelikult, kui meil üks ühele töö, kes minuga üks ühele tööd ka siis teevad.
Rita kirjutab, pane mulle üks kaugseanss kirja, panen kirja, nüüd on juba küll juba täna hommikuga, kui see reklaam siit tuli, on juba praktiliselt juulikuu on täis, nii et augustisse saan panna, kes tahavad. Aga praegu võib osta neid nagu piiramatus koguses, võib ka sügisesse panna, kes siis soovib sellist tööd teha, aga alati olete oodatud ka absoluutselt tegema minuga kas üks ühele tööd või programmides osalema.